Moses. Moses. Ngwa ka chekwu t-shirt. Yo, ngwa m gaba. Ai, ngwa njimu. Ai, ngwa m gaba. Ai, suka la dem sha. Ai ma to gas ntulori. Emye. Che, ai mi njimu. Mo de we put am for. Ai. Na mi me ka se. Ma she ko yi fita. Ai, you kan kama shirbera. Oh. Ngba ta su ji fita. Ngba woro. Ngba, o de we 2004. Ayo ko saka biya kamar ganda ta fitan tan kun dun ti fito. Emi ga su guto. To, shigara da sabu mu. Ba mai sama ta kon ka tamene. Ba saka wullo. Ngba ta na. Ye akrama la mamanta. A mun kara ma fe ko. Mun muto sibinda. Mai minya binya kun wasan ba ba ma kira ma shi na masha Allah da. Ba ka da fata kun ma dugu kuwa. Muna kuma yin fadara sabta akutale. Ya. Ndir nan sha maka dokumba anya kan dona kasu na yutu ja so. Na ambatu ekurusa ekurusi ja nyuko. Ja nyare. E mo ga inga su guto pa nan an na sa mashirbe be mo ko mashirbe na sa ma mashirbe nka bishi no to. Ko ga jibta. Nan ya jibu muna mata ta maka mashirbe ba eh. Ko la linga bra nyukolu. Ama mi kolu nan da. Nya to kasa char. Mo de wiya 2004 na nya bito kasa. Mpa. Tira ka mi fun ka dito. Na kan kuso ne na aure de tele rasta fora. Rasta mi wure min tasa tu kasa na su. Ba bi temi bili bili. Ka kuro ku buwe. Ba mi bukini shi mun pre. Ka pre fun ka bo min tasa kasa ku to to kolu ba. Mu ka dere na da kolu mu kuna. Kuna jale ba shi ga ramanya kun ba shi te. Mi mitin mai kasa yin pula mo mai gbagbo. Ba kuma kan fana. Kanin biya bishin ka kun ban baru ka da tun ba wor kana kana ko ba ka ba gba be ne be kasla mu wala. Ka da ber gba bi mu ma wo tun be shun kusun kuna kasan be ku. Mo bra na san kwa kuna su kuna be ti musu be kasan no. De de ka da ku kole du ko kolda. Ka da ko to koli. Ma su na. Ka fa na mi ru ku ku ka da tun ka na wuro ko tun ka da sani. Ma ku dine shi. Eh. Ka da mu ko ru ma mo ko. Amma ce fitar ka mai. Kun fere ka shin da muka de ka ko da suna kuma ku mutu. Suna be waran yemi. Akwai sabon tu shun. Ne be ka da mu ko shun. Akasa no mento. Mo ba ru mo shenga bi timba tubu mu kan na bi jara na. To ni ma sinu ai. Akok mana nyam bol ni ku bura ngu kun ka dari. Sinu bu ku ran kol ka dinna. Amma fa fitan ku su kusa. Kan buru mala cira ka de. So so me bi sha alfina an biu ko wora. Ke mu kana ba tasbi dawle. An ki ga biya. Wora ka ku dare. An biu ko wora. Na ni ere. An bi ku wora. Na kulu mun fin kan nan buka dira an bi ye wura. Akan ye wura a shingere. An bi jomu kamu fun ko ko kun lo. Nyere pare kan ku dare. An ko boro ku to. Buru ku tana me na bra. Anya ke mon ta wa na mo jita mo ni kun ka mo ku buru wura bala to wala. Eh. Na kada no wa. An ka de tira in bi tira funyi malanta me funyi malanta. Ami ko to bina. Ko ma mi piya se mun do ne. To. Mi piya se mun do ne. Ti buru so ko. Ce na bor. Su bra ni ma na ni e gba ame. Mara ni ka sare. Ko no su. Bina muna no anya ku buwa kaman wale. Amin ka sare. Ame na. Abinkamba, kichi abise abinkamba, abinkamba, abinkamba. Me a dey say abinkamba, abinkamba, abinkamba. Libya bogaye abinkamba. Sasa, fuma shakusoa, fuma ntini. Nipi be benyingi, benyingi. Bora seponu bora kulupu mantinga sasa. Mbana yo, mbana yo. Nina puta la na chugo, na chige, chige, su bora na sokuro. Kichi abusenen. Abinkamba. Ce. Babure Nuri. Damato. Na'am. Ba. Mande. Ba su ko fura ce. Ya tabo ba. Ilo sota. Sai wana Kirbana. Dan kai biya Baba. Kuma na wani buka urbu don su Dole ta. Ya gba didi. Ah ofa ama ce jira man sanfa. To ofa bu futan yayi bishi bun wa kwasan sama. To ajin bishi bu fa kwasa bara. Garba iliya bishi bo ko son ka barbo mo na ni bo mo kam kwanta ba kamala. Ni ba ya. Gafra ce. Abi wa gafra kurana. Ko sai. Waya ka barani. Ka bari baka ce ka bari ala arba'in. Kuma fana in kira la talata. An ce samu ka gana tu. Ya ka bisa ko umbran TV. Mu ka. Umbran na. Na wata sana kamar da. Kire mana masu kwanta sun bojo ya ka tasu bombu kai to. Angwe bomba aspa. Anye ne nuna war mata spana ku fito. Atun. Akwa gurgurgurgur anye mai abara ta bare. An ta san ba ka to dan turbun bishibu. Kanka. Mana. Bomba ku kan ai ba to caca na ja ma sharbe. Kanka. Da bomba ba ba shi bomba ka duku. Wa tira tuwa mun aba. Amman ba. Ni mi minyi min bi turbu kwa. Amman ba. Min turbun ban bu ji minyi. Kanka. O so min ba ama sharbe. Ni mi mati asiye. Ki bu dawule kolu. To kolu na baka tsana nyi mante kun ba asiye. Na ma ba banka mun bi na ba ka bare ka ma ba de sile. Amun ko enumu. Ya bamba. Kuma na bar ba shingere. Ka de da ko numun ga. Ya fo akasa na marmana na shigaru mun ki basa basa ere. Ya bamba. Ba ka de. To na ye ka ma ba de samu kura. Ko an ka de dore. Kun bi na ka fa kore. Burura da walmatu au kade yau le wurmo ka yau an ta buwa to burura tare da kura ka dina su amin ta mun maka bursu ya bon so na wuku burura kanka ba bin yau enumu kanka sanye kuti kanka bare kuti ba le maka de burura ma ba le maka burura mun na ya kwata muna ba for me so me chanye to lar ya ken kaman nan kanka an ne bin ta tuka bunna kanka ta bunna ka na ba shi wuri ka kai ya bamba wuri shi ya bamba ka sana ka ce sha ka ce tan kuroji da na ko kishi ana kan ko wurso ya bamba a ce na ya ba mi min ka me me ora ya sirmu ko kuru ba ta mi ka kuru sai ko ma yo amule wura kuru ba lawo ka dina me ka mu iya kanja ne tanti mishi ma ku kucu adan char kan kamo ka dana ba ka de sina a ga manu kuma bal ka da yan ka fin ka cha ka tarbo mo ka bar ba ba ki mana kuma tana eh karamona urkishi ya ta kwano to kuma to ba kan be ala su ne bibi ma ba bura se amma canjirin kan mun wula ko kuma fulo ko juna kuma mun shira mu waso nan kan e ga bamba ka kan ka ci da ka fo ko nan ba ka bun be mar bum ai sai cufo furfi e cufo foi e cufo foi e suna cufa kran a cebe e cufa kran ba to ka bra cir kan e bunu mu ka na ka de mu bai na barka mu ka ce ta nya bonu mi ka mala na banene to men ka na ya goyi ni ka mu fana ka da ka dina ka ne to ko ta na fana men dar maka mu ne bina mu ba sanyo din shiru fana na bin ya wurgura da mu manyo na to kuma ku kaki wura larbu ka dina sanye to nan ta na simi bai shi ta min ya gwa bin ken mu manyo na to baka ba wata na amure bi tin ka ta ka dina ya gwa ya shira. Apa kalang ba bisa fira kuma na nya baba me ta sanya na un kana mi wor ko ko ka na sanya bor ba ma bai ka fira ka duwo boyu obi na wo flag ma biya ma anje wurra so na ta bale mi bai so sanya ko no kuma ka be Amso bakra koji ko suwai bakra koji ndai mun ba ko nana bakra koji da kabur mun bala ko suwai ba rin fa ya bona shin biji ai bona shin ko ba ne tanda na ni yare ba samar ko kan tana mun mun buga shi te na ka na to mun farkon banyo na na ka ta ku su ba kama everything ka ta adana mun rabo min min ya la la bu mu ni min cin ke mo mun rabo ka ba wata amun ku ri be nyala mo na kala ya sanya ferna be tamba me kan ani ka shi te ku ri adena ka be so ka dina mi bi shaka dina ku shi adere ne tan ka ta kadina na boro shuli anya ba no ko ko na samon ka dina wushir boro baba cirbana lawanana mission ku tura e dutu nuwa mun ne wurana an shi ku tura o anya go bi shi kama ne malana na anu ko wala la me sadare ka putu sadare wala ga aso anyi to mi ya ko me be yo to amma ta fo ake fo karfi a anyo o anyi sa be tamba wala ban ko ta bi nyinu sai yuwa na amma mission ta kun da min so awo akan jane anyi so tanti mishi o maluku fucu wala ga sun dan da min suna Sayu. mun ya goya ya wurla kal sayu sayu ne de akwai se to anyi kulkiya anyi kulkiya ta wuce. Abun muru ah fuka luro kula ya se kula mana ta ta ka baya ka bare ina wuro mun bayan bi na baka bana bana ba kai kai kunta na ko na su ba tarmu aka kasada ba ko ko ji bare ka koji na kaye bani na damatu kuma bana ngai ba buru ku wurfu ba ayin shi na ke na kai kai kunta na ko ba ko ko ji na aya ta kamun a da kun kamo hukuna na ibin ta kuma to ka kama ko ta fa bina kan na amusu na burin go ha jande ka ga bin jobre fitri ka shi tun wala na bala wa su yi kuro ko kan ga wala wala man ba kan kamen po yana wuro wa ta kuni be ko ka malana kuma suna yanka kama na malana kuma yuta kuma nan shuwa kuma nan shuwa kuma nan shu be kan fila kuma nan shu burin bula tan ba kuma nan shu burin bula tan ba kuma nan shu burin bula tan ba kon kuro tan tre kurum bure yurum bure ay sabore ba wa fa abra ha alo mukanga yo kuma ka fara andre da shu tanga shi amurka ne kabar da ke ni andre bure amocho tanga shi amurka ne ani ma kadna mambure ba ka fo kadna mambure kishin gurbe bo kadna mambure e ka fa kuma ka fara kuma ne shu kanga shi kuma ka fara kuma ne shu Kanga shi. Kanga shi kina wura wa ashe goroso je so mbele Wani jo. na bramba ka shintan dore ba ka shintan wuna na kuma ma ka fana kuma ma ka fana an ka fo ko kuranta mu yau kiyama ma sa ka fije ne ta ah kai kai bora mu mu ka sawul mai amma ko suna an ko to ashuka asabe yene an ka fane mun mu shafuki yare ku so ko to kurumuna yan ta sai ko jere ko maka man asabuce man shuri E mo sabu ciyere mo ki sandare adon ka dibisina. Ka bi su tali to ka bi sene bilikumu. Fintinga. Ye be gongulongo yirin dukun duko wunna mono. Yana wuro. Yana wuro. Tiba wuro. Santi biti nga biti ya sunu. Ai, an kan fo. An bire, an kan fo da mu aka kai. San ka shine. An kan fo da mu an kan dikira da suka lanso. Mu fu na be lerara. Na be yo. E fu na be lerara na be yo. Abante ayole an ko bore. Na kilile ba la ka tre kra la. Muwa. An son kan fo ka bi su tare to ka bi sene bilikumu. Kaman tun wura. E su tiyore. Me ka ko san kan ai. E man shuli. E man shuli. E man shuli. Ye shul kumuna. No shuli ya wuri shuli. Ay shul kumuna. Shuli ya wuri shuli. Kumbre, yirum kumbre. Gani, ka kule ka ila sare. Asu kutiyara baka lentin nyamo farka kula lenta le ka mutum buto. Baka bo, yana wuro, baka bo. Ke kan a. Baka ne. Tintin a. Mintin. Baka ne. Kani. Awur sulam da. Awur ma wala. Seyu. Mada ko mel rang ni ba man anya ni ni na. Sene anya do anya lang ba be mi kura. To gabar mo sana madal ba tam ko ngini ni. Kura ni an kan ba do fo ta ko sama. Loma amona madana bai mu mo fermation. Alo na. Ma manu ko gadna. Alo na. Ko san ba biyan ko to. Min tin ta kura de man sa. Agwani ga min ka tabane. Min ya ka gadna. Ai. Amuna abun ko sheba na biyan jan. Amma ga gwan biya. Na. Ni yayi. Ku ka lutu kini shi ka fasha. Kini shi ko ngini. Fi fini fini bibi na. Kabre anya bin mo na manya anyi. Ai man tu ku mi tu ku mi to. Ba ba ka man fa solun bare. Kabre na cin fan lo amanye. An kul ku su ji su so. E che fu. Ni mi aka sabar lanto. Bin mu ji abre la nyanu. Ko bin mo la. Nana nga kalo na kushimira kubisha asne tukengadna mene enungu abana nu jam obuka bine tukengadu ba mfa masala kanfo amuzo nka hane bitakura sima mi so mu kura men din do min so ma kra lan ke mdana ba kwa ama mi ntakura sima dana an kema wushe ma ka na ba kwa na ngukuru ba ko mo san be mi ko to aka sa kwa mi so ma ntakura sima so mi ta sima a to buka kan lona en kra ngwa shabuka tebuya eluku ben lo ebububu emune bemba bumuna kumudu papa ana kudu ngi papa kuson kumul pulo kodu kumo temol salamuru wasu kuson kumo akana kanya kumo jaji kana wol lama be ka fa ka de turturbi amurji pomo no fonte kani kani bi be mala wajo an ka be kweto tafiya ta kuma kuma zulme be kan fa kashin tungo men kan fa kashin tungo amani je kan na fatiya mantin in yiliso ma bi yiliso akan na bi mi yisimu wata kamato muna lombre me kan fana ma gba fara je kule pole ma kaman me pre luro pe ba de kan fa ai subore awru mo molande ei o shine to an la ka to ma fomo ko to ma fomo ka be fomo nyin ko bere to ko more ma gba ni yete to ko ni ko Kamu kamu. Kamu tuh udah kata. Asal ini dia. Lantai. Boleh boleh. Ya. Anye ambar kamla kompa. Kadina tumu kura. Namba temu basabar. Ambra basanyo. Ninke ni gumu. Na nya bontima ko te kurin sa. Kabre kamo sina ngale mbana. Ni te ba turmanya yata. Kana ko manya woro ne nyikuni muna. Ba dawrma. Ninke ni mu ka ni shitina kama. Ne nyikuni muna. Kamo sina ngale mba men koto. Na abokuli gumu. Kamo abarma. Ama me kan fa. Naam. Pulo kan yemendu. Oh. Mene nyine pankwanto. Kora. Amuso. Oh. Me ina ni ebin biya. Oh. Ka kuro lama yo. Oh. Kunye bi gol sumi yi. Me ya fifira. Elona. Me ya fifira. Elona. Warbe baba kena wulto. Ga. Warbe baba kena wulto. Intena. Ka kuro mun lintu no. Kora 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 gola. Oh. Goma mun ka ba mun batani. Oh. Bale su kolbin biyere. Oh. Ai. Baba an ka jibita. Elona. Abarga ko. Oh. Kuni di man timbrato. Kora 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 kora. An so mun ke mun bukura. Butu ko shi ke mutu. To, su yuana. Maka mala mrare. Man ku musu. Nte mun basabar to. Awoncin jama ba. An wo wule. To. Min be tumi nyampa. Nga ni ku mala lana. Oh. Min kan fa. Na. Min bor be ba. Oh. Ba kena wulto. Elona. Amma man ka fara. Kora. Ba ti wuli. Kena wulto. Elona. Na. Aya wo koko. Anyo nyo ko kun batiya. Elona. Menya nyin to fa fana me yo me ya chabar ba na wu kama ko to. Nuga. Kuma na ka du. Oh. Me ya tabar man be ba. Muna kina muna kina kwanya tintin kwanya. Kora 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 kora. Nuga. Ko to. To. To fa fa. To. Frache. Frache. To. Kapushinde. Sayu. Ah. Kapushe ba kwa safare. Oh. Ban gwa mu cikin kama fike. Kapushinde na min burge shi. Ma ni gurna. Ma tuna lura. Sayu. Ka ta mun ba ta bari. Sayu min burge shi. Na ni gurno. Tinya. Oh. Akwar shi tinya. Dan yi kuma da frache. Frache. Kafreti ai. Ah, Kafreti ai. Mura ba. Oya. Oya. Oya, nya sa kura ka. Ina so ta. Bor shili. Ai, babu ne. Babu ne, babu ne. Babu na. Babu ne. Ai shi ba. Gauna. Yo yuwa. San san. Awo. Bidu kuke. Ka tu kuda. Kuda. Awo. Lafiya. Wala wala. Sai wana. Yini ye wurana. So me ka kuna binu. Na bor shili. Kama ke adam ba sunan ba ka ba. Mutumi to ba shi wala mi ya rawo ka dana. Kada ba ko ba ka shi te ana kuma mu kan bu kada lo mi wa ko. Anya pa ka da sun jira. Anya jira. Ami tamba. Namba kama ni. Sula ko ni. Nasa. Kamani ba ka mi kamala kuranya bulga. Anya pa war mata ba nya ma kamala mi malana. Bo kadana ti wuri tana mutane. Musuwa nan barra. Ya ka ta sere. Bo. Mun fa mu sere na. Da ni wala tuma. Ba ka mu waka. Mun ta karta su kuna kuna ma kusu ka ta ko mushula. Ah, ma kwa ku ya ni sai. An so an ka ban bana. Ah. Ni kin de muna to ku. Ayinu. Ku ka meme na sun sai. Ka ji ka wata ne kushin sai. Yo. An so so kabra. Nyala ko mo nyana kena. Ah, insha Allah. Eh ke ni ka a fana ka taga. To. Amuna a taga ka fulan fana. To ku alga. Eh na wubu. Kana an kana nana. Kuma aka mo fen kan ai. Borba. Na fi da sedi. Na karecha. Ma kasa ma ken kasa wala. Fana na ne bishi basa. Ku ka sawul ka kwai. Sayu. Alona. Kubrin jibrin fitri. Alona. En fuko suwa. Nyan tabare. Oh. E bor bakasha. Alona. Mo ci gomi fere. Sayu. Eh a wata kana. Alona. A wurbri. To bon ka won. Bitu do shi kan fe shiga. Kura. Kabre anyalar bon bon nyana channa. To. Nsuwu mama na ke bunan lara. Yau. Nshi man tum kin fulbo po. Kura. Fa ka danga mun keni. Galaga. Usun ma ku mutuna na. Ai, nyanta bare. Abo abaka shi ci gomin ya. To, sai wana. So me malana. Kura nye belga. Man je ma sulbu mba. Mbani ba bi bukan se. Bi ka mun jar de sere. Na ka kambola. Abun bi wurbi. Ashile yo. Na ka bolo. Ya man konda ol buncu. Amso anya ba ka ya kena. Ka ba wotana. Shi aka am ka berere. Ya fo wurbur mon ta. Ba sanyuna na kire yisina. Akama dan kar kan pe. Ma ba pe. To. Se mana wuta. Na boro ka ba wuto. Amso amelar bun ba sanyuna. Nta ilimi mi ke mo munyuna to. Akama dan kar pe. San kan ngani fu. Yana wura. Na boro shuli. Sai yuwa na. Kada ya minya wai. Anyi funa simundi. Minya ko tana be ba. Asinendi. Minya ko tana be ba. Ya su kuma na wata bare. Na chumenye. Na nye wuriya. Wasu ko tana mun da. Abi ba kaninya. Galaga. Ndre mundi. Men tin kai ka ba wata ta. Men be minya ko so kai fi bore. An kamu. Na tun ko shi na. Ngon kam. Minya ba wushe. Amsa kuma bi kula bora kanya be so. Amsa ba lon sanyi. Abo a chanyi to. Amsa melar bun ba sanyona. Mi ke mo ka ba wata na sanyi. Mi san ka lukufu. Ya san kan kula burso. Nsonji. Wurin to kon kuran. Kamu nana. Baka porra. Alon na. To an kamu. Wara na bude fitir kurbi billire. Galaga. Katar soja mun ku fitir ka fiti. Amma bor ba kuma billire. Sai yuwa na. An so melar mo sanyi. Eh ku so ko. Mun kanga. To kabir banyi. Na. Kin ko suwai. Mba to mun muna ban shi tuna. Nan keni. Wala. Tena. Bakro ko juta. Mande. Tolrin ba an baka cina funanu o. Nto. Eh an bubu mun shi tana bo dan karna. Nto. Kuni mu. Basana ko nan barra. Baba. Aman ce ko nan ta mun ni ne. To. Ne sama ka ce. A cina ku. Mutum ta ko. An baka na ke mun sho. Ndira bo ka mu ke ka wulu wulu. Kabar ka ce ku wushi da da. Na bora ce. Kabarun ka ce ku wushi na nan. Kun zale. Kun digim. Ah, ka bin fi ni finge shi. Kuro fito. Ko suwai. Anye kan Kashi tan tore. Ayawa. Kwani kwani bitamba anyala mana jo anyala mana luwe anyala mana jo anyala mana luwe anyala mana chapa anyala mana luwe anyala Ba ba to oluba pura barka an kada so amma kamar da shen ni fi san kai fe na amma da amira barlan to ya lo ambu mu ka bo mi ta ko na sena kamar gbai to nan shile nan ya ba ne ya bi ko an shiri am so am mi kula pa yar ka mana dina aya fi ka tina min tan ba simin ka ce na mi ani ma tan ne amun shurba biya lo ngabar insha Allah am so anya ba bi kulmin ga asa ku shu min san kalbon sanye san ku ma dese ami hama shiri fe ka mi bila a kpankwa fe tin bele ku gboro en kwa bara men ba ka ben po am so mi ko so na imina diga shi te antene bi shi o anyi kura antene shi o. Abinkamba, abinkamba, kichi abse abinkamba, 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 biadese abinkamba, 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 libia bogae abinkamba. Shuma chirba. Chirba buta. Oh. Kiya. Ko diga. Antu donso. En chirfo. Bina ko da. Dupa. Le shuta. Oh donso. Eh duta. Alen shuta ga. Shuma chirba. Oh kanda buta. Kukule. Bina donso. Duta. Duta. To nka tirbini na mun kuli bina. Nti bala dan wuran ba wurna ku ra sene ba basene. Antu tambu mu agura sebi. Shitena. To baka batun bata be manan ku ra da. Ai ma ka kura an so kun ma ma da la ko tena san telefon kan bo so anya woro kukun wuli so wura ba gaba na man tira bro longa bra kemba besene ku duba man tata mun nyala ba an so n ba tin tika gbini nta kura sama ma bu kura na bo fi min ta ku gungu fano to that means an ke be kun abar ko san telefon ta ko bayana spain jitu urbina bri ba la fena bana yo ma gondu ga abor fili an so ba ka gondu shemna ko ko ka gondu be bin malana no ago sanyi ko no ko ami innu kana no fan sharas nya amba turu man sharasna ko war ma go abilga yo an ci fuka shir ko wala ga an fuka mbugumu ma go bi fuka shir so in fle na ba be kurfiya nya ga mun filin bran sanye nanta mbitiso na bor shili na ka de nyala na bor shili ma ko sini sala na ka hun kun kontare oh kun ka gondu Allah ko ma ka gondu qura ko fulna par sana bombon ce bi sai ga malama la kun kun na amun no she bura ta bila ba min jika shintena ka bir min ya ku ruda nufu ko jingina mi shingo kun kun amsa ba ka ba mu shulla nan pala kama na min tayo na tayo Cebese kana nan ka tambana ante mun ba sabar mana yanda gushi ka biniga kabre kurbi menya bagatu man ta su mare gushi ka bini gushi ka bini a wancan ca ani mo kono kra ka danga ta ni to nufuna an su jandi gushi ka biniga ma shan mana maka gunto an ba fitayana gushi ka bini na nu nje bonso wijisu karan kwa fa karanya nufuna akuta loso emeju asuka bai akura se da sa fa andani nyine potale manzi minyikura minyigo ya be bara na siso. Ya fi samu ya? Na. Ba. Ta zama da fasa. Jamu ibra kuma bi samu yana. Kongoro kukuna ni koroma. Ya fi samu ya. Mun Kejap kabre tueng me fukui. Kawal dona to ke ter ba dem to sana. Kana na pe na bi mu ya tu. Washington na. Ka ko wuron ba pe ba te tu. Washington na. Oh. Ka fi agri. Ba lalasa ne ngbin pa ba lalasa ba lalasa lalasa bi muka shira su buya ngbin pa ntina ye Man bin yana albin dai ka bombe na su kura masafin yana na banyona adina ma be masa ka bombe na su kuma na ma sha kuma anyi kuma ma nyi ku wuce an so be yar kuma in ya sa kabir minyi me mai yar kuma mai ya shi mu ni ka mun tumu ba mun biya mai ya shi mu en kwana ba na sa kuma na don kidese kuma na kon kana yin kwako da kiya alfa ban yana la nya ba kra ta sai jofu kan kana kuma kuma nan tin kule kuma nan ba kana ni mun shirba ba mun shirka bre mun shirye kifu ku wuri mun fiye almanyan nasu kuma ore kun be da su kuna ka bre kun be da su mun kifu amma mun shuli men bola fa fanka fulai an ta fun ta muka kuliye fa kura kura mun fiye mun shula amma su kun ka bre amma su kun kifu kana kuma ni fiye furo na fiye mun shul bala men bola fa fanka fulai ta kuliye ta busu busu Onu miyo amankara mpa. Abinkamba, kichi abise abinkamba, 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 biadese abinkamba, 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 libia bogae abinkamba. Mai binjomu anyina atia anyina. Eh ma kan fo. Abo arbe sasa. Fo ba shako so a. Fo mantimi. Ma kan fo. Ne be kan fo. Wow. Oh yeah, Samo. DJ Breezy. Wa bodam. No shame. Yay. Ja. O better pa. What? Irada Sembiaba. Cash roll. D Black. Merazi. So bim. Afide. Yeah, that's so biaba. Everybody, let's go. Me nam na metete, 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 metete. Me nam na metete, metete. Anda se ho, se ho. Me nam na metete, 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 metete. Me nam na metete, metete. Anda se ho, se ho, se ho. Betty me branda se ho, se ho. Betty se ho, se ho, se ho. Betty se ho, se ho, se ho. Betty se ho, se ho, se ho. I feel the men flip it, men twist it, men whine it, and I say men crack it. Akaila suntina, what's your trick? And I say men jina men zagala. Se ho, se ho, se ho, se ho, se ho. Kanam ce mara shi. Ce ba wuce. Sai ko wannan su shiru. Sai wannan take sun ce ba. See, it be like you make door. Share the black see, we no say you be take door. Never mind, shouting on cage. Why there little see? So why you for shift small? What take my to betche. I'm Grover betche one hour befe. Oh, free to be best one betche. Versace Madusa head in a motion. Oh yeah. Me nam na metete, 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 metete. Me nam na metete, metete. Ni bi shile. Metete, metete, metete. Metete. Oh, school oh my. Oh, mama, nyani ka walanta, nyanna ce mai kene cile da yake. Ne ne na misala ne. Allah ta fali. Point chile, point bole. Calling out shots. I stay in, we drinking, turning up till it's dusk. I beg, don't vex, couple stones in my neck. Everything is there, I ain't that flex. Bad boy, but goddamn I'm blessed. Mama, kubinti ya kama mala shimpu kana nuku mundu bana ya kanga luna sona si mundu bara. Metete, anda se o, minam na metete, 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 minam na metete, metete, anda se o, obeti me branda se o, obeti se o, obeti se o, obeti se o. Menam na metete, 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 menam na metete, metete, anda se o, menam na metete, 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 menam na metete, metete, anda se o, me branda se o, betty. Ana se mi jaina me sagalala se o anda se o me bra se o betty. Agbewura ye. Anka mena ejefo ko urbuna oto. Anka mena ejefo ko urbuna oto. Problem ko maka mu to atu kani ka ku ni adu mala baba kani kani ga ja anyara anina mbiabre papa no tare gani oh ndo mu problem mu problem papa na bande ko ga ni de mu to anyara ina ga ngba mbinda to ga shi na ni mbia na mba kokko to ade mo shi mboga china mboga china fa baba le fia ndo le fi uto kunu man kala no kom kala pa kama tanka bo fabro mo de bra oh mar ko le bor shili atu awo ndo amu bor beso mna waje ba ko sun lentina ma so mi jaba jiboke ngina na mete yo ngati nyanta ta sona mana mana mbar fa fute mbuku hurna amle lonke mbra nyen shinyo mbra ma shepa antu atu mna waje ba oh ndo ma hina nyire jifa to ndo nso ko una dulu to kunyi ya nyafa kuna kana nyama nyana nu to kuba ni zapre to mai ko ne nu ko su kwa da ko bla ko ni man la ngwa bru ga dan kan wallahi kana ma tra bre ko wa bre ndo moto ntambar fana na to kutambar ma ko to kutambar ba zubude to ni sa nyabi ndu ndia de ba eh to kuma bala na to kuma bala na. Ana kama. Mi Mi de juju pisi pa ba so mboto ba so ba. Shintena. Wa ba la. Akwai ka ban. Ndon so buka una dulu buka je buku ura fu mun to jina lon ko jman dem tege mbare be pe bi ya pe bi koso we bi wal wale bi pembi bi buka kuran buka urbu ato. Mbi ko wodu basala kabla hir ma pe manto. Ne ga mai. Kura ba nan so ko na boy fili. Nga bi nyala. To. Amma ga ya fata da kartara mo ko jibin. A taran fam ko sanan ko ga kuran jamu su bi. Nda fa wanga asuna ga kuranji. Nda sa mai ma kan babur ne boy su ga kurami yili. Amma shina na woto. Ina karan kin kan ya. Ne boy shi to an karan kina. Ajan ta su ga kuramar fa ke mu fara ka rubuna. Ne boy shi ni. Ma bu ajira ke. Oh ne boy shi kuma abin yala an kama shebar suna bari sama fon. Wala. Wallahi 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 wallahi. Ndo mun kwanke ga mun ga bare ba tani lunso patana baba baba oluwa ndo patana ndo ana ga wunti no baba amma dan ga wunti no patana ba san ga patana ba oluwa ba fo shin ndu sun ko tani ndo amma shin yo ah o ndo ne pa ma ma ko o mun pabre amma ba ba ko ji min ne ma ba ba Oh, untuk beram, asyik beram pa. Itu bangkat karab ngin melong. Oh, woyo. Kana sa hamtin jikura. Oh. Mun kun bilan ko. Kana shi. Fukata sa baba fun ga gona. Muwa. Kusun ba su be yarbe fana bo. Ah, mun ka tuka guna. Agburu na boro so. Ah, alonto. Agburu kan kantin be ma da. Kai. Ana sanya sona. Ku wura be ke fani buku. Ni ke foko. Ne ke fon ke buku na. Ama sina kwa. Onto o suka kan kun suka kura right mba. Ma na ko she mbe. Onto mbar fasu bar pa. Na so ma be ga shirga ke kifiya. To mu adere ngabra adna ngabra mbe change mu. Gana pe na na. To ngure diba pe na ndi. To adna adka ma adka gana pe ka ma fa futata ngure di fiere ntiso. Kana kama man pa bo gana. Ngwa sa kuska kura so wa tan so be change mbar fo. Madam nyamuta. Oh, be change. Ah, wanda so man pa bo gana be change mbar fo. Ma si sinu bra. Ma si sifo. Ndo kare wanda ko miliya da sanana. Mun ka ga pra miliya da sanana. Ku kutirma. Alo. Kutirma fa da ku kusina. Ki si amorna. Oh. Minene ko non konto. Alo. Ya ba kra mako. Ndo ga ya ba mbar ko bo. Mun ta ko ngonto bre. Ndo mun ko samprana kwa. To anga um bretindo na amna mana kana mana baka brenina. Ko he ko sari ko buguntile kebela raba sana anga ndo na nyuga ne bi Togo bi Nigeria bi to bi magwa na nyufo aso sike kuramsha da mbafu na ngini fuku mto ba kice ce samprana na la awra la fu basna kale bu kaman na to mja ngini fuku na nka buku na wala patana be biya patana ko sa ngini mana oh nan ne ba ka kini bibi san sana nan me shinga fiya chorom olo keni ke biya kan ta meddi o keni mbiya fiya chabe ke qurra be fatana ya tonna zamprano ndon tan ba ko mo pa o ne awona ko sam nan ta olo to meddi bre ta ma ba kutata to mba ni na mon kan kini bibi san pe madana amma fatana ya bro qurra aw woyo amma ga kamba sa ku wuro nan kan bukumu amma ni ku ce amma jama min ni ku je bin ni ku je kunya mashirbe jibra bin ko je ba be London ni wato eche mu majama shirbe ngina na kina ta su musu buce ne beji nte boy ushika gbone ne mutu na habra ku aw mra le ku su ne ku la ne na che fu bure ya bo ku bure na oh ya mun kama ne boy shili na boy shili ato sama fon ne fitana na biya kirmo ko ai nto an yeshi mu chechi burso nka musu na ndar kan sanan ba ma kan bar ka che mi che mbuku na han to mun bai wabran do bitir muto asku kama e nuke bi na jijar ku ko na dange o to jibin so ma men ko akama ka fa jibin de nsa ka mana jeje worma ma to ko kuno oh woyo nto ni ko no konto nto maka ba mbir maji me kusuke ga mu mun jibua eh so nya ga ma gana ba jibani mun nyamu ki jinene mun ta mbir kusuke ko bari amir biya choro ah basa ngo shintena ba nufu ka ba ma pendir ba ba ko oh ndir namba ko choro mo choro ma na pa na ba Quran choro ko ke ko choro na oh choro mo ba to aya choro ma biya to anta ma ndo da ne ki fena na. Aya, kumara aya. Da ma to jan kwa na ya. Inside. Njande mi wuru shuru ni me wara anyi bi shana ba ranyi ba ka ba nyen bal mutasa nya ba ka ke ka da nasana ka bar mun mo bu ku wura an so akama wuru shuru jama yeto wuka an ba shani bu bu wura. An ka bu mu luwe anyi bi shina nkramo aya chormo kan chormo luwe ngbanyi bi aya chormo na ngbanche aya chormo ya na yar mulanko mantama echefo na larmo kabuto an baka da na da sancar kaman ko wura mantama ta mana nya wura na bi shana ta sa kadira na an baka dere borma ba mbi wuri bi kon bude bi brabar atu akas anu abo buke kadina to basa kuma be wura amma mantama ka gura sai bina mu da halibin muka dere na ta ya tubu an bi she wura ni baka dana to kuma ba ka ka shinte ka ka na da sinin abu na wal mutuka kai ni kuma an tin ya wura ka wuri min ba ku ka ba na buwa go ba ku ka ba kuma so buwa ba yiri ano sanye bu wura ka breki bu mo ce fo mantama wura ba kan ga sitare kuma Allah fa ne bora na sa an ba wura kan ga sitare anu mantama badal ba sanyu na na rabo na ayir bumbura ku tombu yengina sana ndan kara chino so mantama mo albora na sana mantama anyo so pona na mun molla na mo abuka ngasa tere buya de se alam barka sana mantama kabri mo ba amin change mo ka terbe abo tuba samu ni bibina bukan buwa de kuura mo adi shaka mantama ko bina na luwada mo ba na boro shi amen rubiya de sina kuma amu se me sabu wono sanye. Anyi ba kramonde woni ya ta bora nasa amban fa mbachana ugumu wura so na ko tana na bakan stera na bora nasa amso me ya ta wura bai Ko jama mantama na ne ebre amma wura mi shana buna an fuka babu munana muna balar mai lina mantama funa wa wonti wa tuka dere bi kake kuma na nyan basara wura an so na ka wukishan bwane na fi kuburin tin ga dibi cin ka mutu fin mu pa mantama funa wa bribre amma to ka ni babu munana amu so ka brebe ka cere amishana tamu kuma sanan krama na promona mun babu mu wura na baka dana anye wura na bora baba nye ndre mi mun bora kamola ka bre bor bemba na bor shili amu so wura na nan krama meme njo ni ka ta mon chana luwe anye ba burura na mo ko tana yo ndi asanye mo ko emba keni mo shito be mi jima na shi ka pranya ba biti ya chana mitaka na insha Allah amu so ko so ko tana na be kurmi me wura da karshe na ye na bum. Mantama anyi baka gura sebina mo sanye muna mi shena buka brere mantama ka bar machala antir mun buwa ba keni. E fine, sai mun ta buwa kura. An so kuma ba sani an ko. Na wuce me sabu wani sani. To, nani ya kuso ko ta fra kramana, man tuma fane a pe mi tura nye. Me wor mana ta ka la mutuna anan cha da mabura me yiro wula tuna ya. Shi. Abu so kramana mi ba kulmi ne ya ta ka la. Ba wuto wuda ko sani. Kulmi ne ko tana. Yana. Ya ka fushi shi. Ah. Ande kitna ramo tiura ruwa na pe shinkala ase tumkuzu me kitna ne ba mba bungu to na ura ruwa min jande akaba ba kira dan karshe no man ta ba fane kalna ban mun ba shin mata kalnan buna le ma le wane Boranasa mone shine bu kur kabre kabre boranasa bala abor masfo mani kureji mana ni kureji mantama kabre talata kumu kurba bu boranasa kabre aga bu kurba na kuba nyen kasa uleji umenye karama umenye nyangase umenye atakase umenye ase ke nukida udume musa amasa kuransa. Akukuro mbani ba da karshe na nu kuna man da so ace fun fe ba mi bufun da ka tabu kugu anyi ma bufun ki fe akuma bala kala bu kusuna mi sanan bu warana sana kabre ta sana madalla da tara ba mi tan kuma so kun sitar kuna amoy ba tara anti ba muso ba canjin warana sa kabre kuma na funa tirun ba ka tirun matrin warana sa ayi be fa kan na kabul po na kamme das amat to Mezani poda kabre boranasa apelurpa apenturpa ene kolo kafaba salage urmase selutu jetuso akaba bisango kunu boranasa kunu ta cheni kure so kunanga ene mamo wale sola yapo koso baby ama mkana kumo kumo ketere baby mka kupana akaba koso mo ko boranasa kabri mo kiya mka ta bura amuso me su ko da me kamu ya chana sani mi tinda ba shwe ta mura shi da ba shi ta ko wura koso ya chana mi bir kitili ni uta to. Na mbanyi bi na baba turo wura na mbanje baba turo wura nkramo baba turo wura amso muso ko telefone bakarma mission na muna ayu sai. Kuma jaje mu kawo. Chukura se. Ne ma tere chukura se. Aya ko na nya na ko ba yela. E ja mi simu ko da. Da gurgur mu she. Mi lu ku so ko ta jama. Matuma ka ba fale. Wur ko musu guce ka den jile dada kan abin taka gajiya an samu mu aka kenda su guce ne baya ma ma sanene ata magaji ya sama mun so abon masu da wure ya bayar mun do am so mu ba magaji ana asibite da ya men zar mun ba cha barabe mu wu asibite na am so bakar ma mishina la sai sho. Gani mishina to na mu tana masaji. Ne tamu ya ce nan baka ka gora ta su. Gora na sa. Makama usuna ubure dere. Aka cire yo an bubu mu to. Baka mu sanye tir kan anya sheku. Be matama ka urbuna baka cha ashe muna mu wa biwo mu. Matama ka shin tembala angulu. Asibuci yo ku so tabre. Amin ta kuma na san fa amma to amin kin kenan shi na to amin miki gun na so amin ta kuma na so ba san fa. Mi jande matuma fere warana suka gun kura ka mu ni bi ko ta ba tare biya sai na sai lilete a yarshe na ta lon kura a samu amso ka rubuta shere amin bu wa ko lon ko dina ai black man na bishe ne su wasa na turmun shuma a bayo da fa mun bare kuma da andra abuwar ba she na kun mu ya ta mu kun ba ka ta mu na amma na yi wa bi ko ko samu ya ke se a kuna bishe na ta so amso a member mu plus na kramo ba wo na ke ne ta ba ko amso. Emi tabe de sama gramo ba ku ani mana ke gramo na. Kabri bunyi. Madal kabri bunyo. Na ni an ko sitir ma ko sitir na albe de sina. An so ba mi me tamu ba. Baur mana. Aja, mana? Me tamu ba chena. Ko ayi ni suku ya na kramo na ba chena ko me ba ndi na. Ko so ko sal fune. Me tamu chena li sa. Me be yero mo na bramo yero mo kasu funa me tamu chena. Le chena kramo na ta balu. Auzo bismillah. Mba ibi kuma na menji ya chena na tira kramo na ba mo na. Amuso kabre mba kurtere mbata asamona na akubandi na kama ofa magadi na wana na akuma mi ko tere mbata asamona bakanga sitira la ya dese au ba ka ta tera sufuna aya mata na sufuna ba ta salan ko atimbiye wo aya sufuna akubaka dirmo dirapo baka dirmo bole yamba urpe na baka ko bi de sune kalba toyo tena na gomu tuna ta ma na ma ta se eh o ko dal funa kabre kurata fulu wore ur ba ba biya kan wa gu fulu we ur bi ko so ma kan te fo de ko kura se bi ko so ma kan te fo na ta menye la to afi ngu tura ni o so san andi abo ur ko ba ya. Akurna samuna maka ba kuma jima ya bina aya maka fita kuma jima ya biyo amma ko so kana to ba so kana ota ngan kan aka kan aka nu fata fulu lombre lombre kaduna min pon buye de sibi buye de se ko bara ko gurura ngo su aka gurura ngba gurura ni bo bo so amma na ka na jima ya bibre amma ni ka na jima ya bibre ni na minyanta kashi te furu minyanto so ko ko ka a buke jima ya amma na buye de so fi bala ni ngani te buye de sibra hundo ura ba ka wa mana ta zo ko lu ka te shata yo kuna na da ko dal fune buye de se ura ya wu kubura se bi wo ba bi ba. Amuso. O tawra da ande ni sa u kubra se bi. Mo ba ba mla mu ka mla sopo. La so ame kulfuga. Se. Amsa ila. Kullum ka mai wuri a yin cuta mu madu wani mu wani ka bar muku esa ya aure maka lalan ga ka babu ne mai tashi ka rabu na ca Amma da saka tawa wa ka wuri musu kuna eh wuri shuma e wuri shuko ka ba ka mi a ba ko shuko wa sa ku shuma amma fatan wura an ba ka far aku ba ya da sai bare ku matasa fare fa ana buka ce ka she wala na ta ce me ba ko kole me ba ko kole ka me mun nya burura ka me mun nya burura na ana ka ka na da samu kana ka da samu burura na ka ke bada ka ti fana amma wora so biya cina ami kin ga ta mo ko to am so bura se biya am ba mu na na.